Saan basta makapagtignay kontra kanyak ni Mayor? Ay, adu ti tao ni Mayor. Ay, kasanawon. No pagaramidan da ka iti dakas. At dati Diyos sa salaknib ko nanang. Amok adinak baybayan. Tawan mat dakas nga aramid ko. Pasensya kayo, may ramraman kayo riribok ni Mama Nana. Ay, san kang agda nagbalasang ka. Podno timbagan ni nananghan. Kanasan ko nga ipalubo sa marakrak tati ayan ayat ta. Agpaay akiret kung dinapod na panagayat mo kanyak. Ngayon ayat na kitilikodan ti kinakurapay ko. Oray siya, Kani. Ikarik, dinto ang paligid ni Mama amang rakrak iti ayan ayat ta. Ilaban ko. Kasta Ahmed. Uray pa'y kay papanantipan nakapugsat ti hangis ko. Kasano ko makapagtignay? Ket adda kami akadwam, dua kami pay. Pasensyan bro ha. May ramraman kayo pa yan. Awanan nyaman na. Kinapot noon na. Bilin ni Tinyente, abay-abayin da ka. Asan da ka baybayan? Agyamanak. Masuron ngamin kin Mayora. Bakbaketan kanong awan manaknakam na. Pudno mat. Gamda ito yung ti downfall na bro. Naibulgaran ti narugit nga aramit na. Saanan ang mga bakit ti sumaruno nga eleksyon? Talaga saanin? Ti si Mayor ti sumukat kan kuan. Nasaysayat pa. Amo ka nadalos ni OI si Mayor Madrigal. No apay kit di akas ta ti tao. Nalaka ang mabartag iti takam kan kinabaknang. Pudno da ita bro. Ngam anya nga ta tinapasamak. Tadamot nga guwarang-warang da jagido. San ko ngam mo? Kunakman no tiniliwdan. Nalabit ineban dalaay. Wino saan? Nagbiyansa. Sabagay, tao lang ni Mayora da jagido. Kaya't mabalin na nga ibaga nga agtungtong pala ang itibilin ti ama na. Husto ka? Tilang matket di imbaga dagiti tao, kaya't kadwada ni Gido, anang sabat iti kargament. Da kayo la kuman ti makaamong akpaspaset siya, Nana. Awan parikot kanya, balasang ka. Da kayo kidi ti pampanunutak. May ramraman kayon. Saan aday tati pagdanagam? Si kamot ti pampanunutag. Saan ka anaruam iti kastoy at inarigat ti biyag? Awan parikot kanyak, Nana. Nakasagana ak. Uray pasarik ti rigat. Basta saan ang mapukaw kanyak ni Martin. Agyamanak iti dayta kinapudnom ken kuana. Wen, Nana. Saan ang magatadahan ti panagayat ko iti anak yo? Amok akastamot ti anak ko ken ka. Agpaiso dayta. Nariknak tinapudno unay a panagayat na kanyak. Ngam, saan tungata nga agpaligay? Ama magsina kada kayaw? Nang runano, pagaramidan da iti dakas ti anak ka. Ni Mama ti kayat yo asawan? Mga no ibilin na kadag iti tao na ti panang patay da ken kuana. Saan da maarami ti kasta, Nana? Marami da. Ngamin, sinanabda ni Martin iti naminsan. Naimbag tadimtang dagiti kakadwa ni Martin. Wen, malagip kon. Naibagagayam ni Martin kanyak dayta. Dayta ti pagdanagak, ang mga nagbaligi da amang patay ken kuana. Ngam oras nga dadaka sa mapasamak ka ni Martin. Siyak ti agsaksi kontra ka ni Mama. Buong ti ulok day jay Martin. Mainainayon a parikot ko. Anya ti aramidan tayo, Mayora. No anya ti kunayo. Tambangan mi manan. Tamay ramraman ak manan.
Saan kayong agdanag? Iti da ito agundaway, Mayora. Masapol nga agbaligi kamin. Kansa bali ti bilinan tayo. Pumiro kak iti hard killer. Ada ka di amam mo. Adda, Mayora. Basta maitudyo lakit di, tikid daw na apresyo. Uray mano. Basta tinapatag kat mapukaw dayjay amarti. Wano saan? Pakidnap ko. Kat ipatapaw tayo iti baybay ti bangkay na. Saan nyo akabaalan dayjay amartin no sango-sango? Mayora. Kasayaatan no bumiro ka iti hard killer. Sure, Mayora. Gundawayan ti pan nakasuspindik nga agtingnay amang solbar ka dagiti agnana ay aparikot. Sige, Mayora. Hawagak nga rod ni Max. Takasari tayo. Ayabam dito'y balay. Kasaritak ti ibagbagam a hard killer. Isukir a Verna. San ko apat yan nga awan ijay balay da Martin? Agsagana ka, Martin. Saanak amamingga, aging ga iti saan ka amapukaw iti dalan ko. Magpalpalin ka asi iti dalan ko. Awagak man ni attorney no anya ti update. Saan ko nga ipalubos ama ikatak a mayor? Ken kang runaan ti panakabalot ko. Ay, rumor ka, Verna balasang ka. Uwan nana. Adalaga karaok iti sentro. Ay, impakadam ka di kini Martin. Ang mga numadanagan day jay no rumor ka dito'y balay. Nana, Ang mga nuan niya ti aramidon dagiti tao ni Mayor no makita da ka. ha? Ang mga no ipupuk da ka kat saan kayon ton nga agkita pa'y kini Martin. Saan kayo ngagdanag, nana? Saan ang maaramid ni mama kanyak, tita? Nang runa kat amokot ti mading aramid na. Ay, jak pulos nam na maan nakasjay ni Mayora. Ay, mas pa'y kanyak, nana. Dakas mo't gayam tinagtaudan ti dadduma a kinabaklang na. Ay, no si bibiyag la kumaday di papa. Amo ka din ay palubos ti kastoy nga aramid ni mama. Ay, wag. Nasingpot day di papa. Ado, tinaaramidan na ang nagimbagan ti San Antonio. Idi iso ti Mayor ti Ile. Ngam ni mama tinang dadaol iti daytaan na saya at agapuanan na. Dahil, umawawag ni Berna. Apay man ngatan. Hello, honey. Ano? Rumwarak, adalaga tanga kiti ili. Agmay may saka? Wen, Amangan no adda tao ni Mayor amang sipsipot kan ka. saan ka ngagdanag? Urayan niya aramidin ni mama, di nak tumapasurot iti kayat na. Sukunan kalangan. Agpakadakin tanyante. Saanan? Saan akot lang agbayang? Sigurado ka? Wen, don't worry. O sige, saan ka ngagdanag? Bye. Bye. Rumor ka na. At dagatangan na Jamor. Amangan no gumatang iti arwaten na. Sabi ko man, paawan da ka sa mapasama kiti kaayan-ayat ko. Gumata ka man kiti iti badok. Saan ako nang agawid ang mga lapay? Nigito tayo siya. Kasla... Pudno ka di apasipsiputan nak ni mama. Masapula mailom mga ida. Sa dino ti papanak adinak masurutan. Nito,
Nalabit ang nakasarita ng tibagbaga na a hard killer amang patay kan Martin. Hello? Mayora, adda kami dito'y mall. Nakita mi ni Berna. Kasta ka di. Sige, saan nyo asinaan? Kat aramidin nyo ti amin amayawit yo. Wan Mayora. Siputan nyo, taamangan no mailamangan na kayo. Sige Mayora. Dua kami kan estong amang sursurot kan kuana. Sige, bye. Bye. Tiyan mo na nga ta. Kat saan kun amabirukan ti sukir nga anak ko. Ay, nayaw awan kung samat lang dagito. Bulaga! Gido? Nakita ta kamatlangan, Berna. Ay, batanak! Awanan to itibain! Saan kan naggulagon? Nagtungpag kami lang itibinin ni Mayora. Ayop kayo! Ibatanak! Arayanan na! Higit din. Lumugan ka na itiban. Talaga nasukir kan gapo iti dayjay a Martin. Pagno ka di nga anak-nak mo? Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta? Nga anak-nak! Apay akas to'y aramidin kanyak! Gapo tat sukir ka. Nagado amay karikin kang ayatam. Dayjay kit din amamirmiraot ti nagtatak ko na. Saan ko apagtatakunan ka po tayo suti ayatek mama? Saan dakto amaya dayo kan kuana? Para makita. Laglagi pa nyo? Ado ti amo ka kinadakas nga aramid nyo. Sandak kumapilitan amang ibulgar ka na kita. Anya? Kan saan nyo padpadasan na dangran ni Martin? Ta oras nga dadakas sa mapasamak kan kuana. Siyak timang paibalod ka na kayo. Ti sukir nga inanakan. May turad na kun alabanan. Gapo iti dayjay a Martin. Kaya't dakkano akasarita, Mayora. What? Kasano? Nakontak mo ka din ti bagbagam a hard killer. Saan ko anadanon iti pagnanaadan na, Mayora? Sobiya, kayat ko ang makasarita. Saan ko ang mabalintur muar dito'y balay? Taamangan no aglibas manen ni Verna. Ariglado, Mayora. Mapanak a mismo iti pagnanaadan ni Max. Ikarigatam nga ikuyog dito'y balay. Wen, Mayora. Saan kayo ngagdana? Kung naklangarudan kan ka, at dalat namang sipsipot kan ka. Kasla da pang panggapanda mama adakas kan ka. Saan daklakit di ama unaan? Yung urian niya pa'y di aramidan ni mama. Di nak tumapasuro diti kayat na. Sige, tinapatag kat di na kinumpis karti cellphone mo. Urian ta niya mo di mapasamak. Jack ipalubos. Sana balihan. Agtultuloy ti investigasyon. May papaniti drug trafficking. Kani smuggling dito San Antonio. Ibagakan ka. Oras ang nagaramidan na kamot iti dagas. Saan ang abumdang amang suplong ka ni mama. Honey, Sige, kastapay. Adalang aramidag. Tanong may kanak iti kundaway. Aglibas akmanan. Bye. bye. Talaga adakas nga ina ni Mayora. Ngam uray anya ti aramidan na. Di na kaming tumapagsina. Kas iti ko na. Anges ko man ti magsat. Ilaban ko ti ayan ayat mi kan Verna. Dahil ti parikot ko, bro. No at balag ni Vernakin ka. Nasa ka nagagandad ka. When? Unggay. Da ka sa damak. Ne, anya data. Nagdisigo na tao da nagibulgar iti aramid ni Mayora. Apay. Anya ti parikot kadakwad. Imbabawi da kanon ti muna ang statement da. Anya. One. Iso nga, atapan dagiti pulis.
Nga danang butbutang kadakwana. Tapno baliktadan dati mo na ngimpalgak da. Saan ako namas daw, bro? At dalagad di loyal kan mayora kadagiti jail guard when no police. Talagang awan na saya ta maramid na. Ngam ti parikot ka ni Verna. Amangan no agbaligi ni mayora amang yadayo kan kwan. Awan nga tat maramidan ni Verna. Jaklangan mo, bro. Ngam sapay la kumatadda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan nga rudan parikot, no binaliwan ng dagiti sinalbag ti mo nga impalkak da, attorney. Anya, tila taim mo na ti konsiderada. Anya, maituloy lata ti interrogation kadagiti pahinante ken ti driver. Kasta kadi. Uray dagiti pahinante ti barko alugan nga agkalap kunam maimbestiga. Nga uri illegal kat sinirikyo, mama. Berna, itay kakadipay iti likudak. Wan, mama. Nangag ko ti panakisarita yo iti abogado yo. Anya? Lading itak, mama. Ngamjak kanunungan ter arami din yo. Kang runan ti panang kontrayo iti relasyon mi ka ni Martin. Gapo iti dayjay alalaki. Nasursurom tinang kontra kanya. Di mangsukir kadagiti ipagbagak. Gaputa sana anayin kalintegan, mama. Ipaidam yo ti karbengak nga agayat. Ngagpili ti amok kapakaragsakak tong palbiag. Saan kaalapdan ang makiinayat? Ngam pinilim kumamot tay saan nga ambisyoso. Saan nga ambisyoso ni Martin? Tadda trabaho na, mama. Kan nagtaod iti nasayaat a pamilya. Apay, basol da ka din o nagbalindaan na kurapay? Kan kang runan ti amin. Nakurapay daman, ngam nadalos ti konsensyada, taawan linapsing da. Verna! Ngam da kayo, mama. Baknang kayo ngagpayso. Ngam nagtaon met gamit ti narugit nga arami ti kinabak nang yo. Anya ti panagkita ti tao kada kayo itan. Sumardengkan! Kababain kayo, mama. Liblibyan da ti liklikodan nyo. Baknang kayo ngagpayso, ngam rinno karmat ti puso yo. Kuna ka sumardengkan! Kinumpadak manan. Naglakalatan ti panungtungtong payo kanya kita. Anak da ka di talaga? Anak ka, ngam gaputan balin ka na sukir. Iso ang makabil ka. Kat dayjay a Martin tiga po na amin dagito eh. Apay manan, Mayora. Anya ka diti parikot? Ni Verna, nakabil ko man Ha? sinider na kid. Kan nangag na ti saritaan mi iti abogado kitay. Oh, anya? Sinalbag kidi. Gapo amin iti dayjay a Martin. Sana bale, Mayora. Inton bigat nga umay ni Max, takasarita yo. Sige, buong ti ulot dayjay a tao. Saan nga tanga dadanto a kagura na kay ni Berna? No adadakas a mapasamak iti kaayan ayat na, Mayora. Ken, imbaga na nga iso a mismo, ti mangisuplong kada kayo. Di nak maiturod nga irubo, tasya ti inana. Kasano ang masigurado yo dayta, Mayora? Asakbay kasarita yo ni Max. Masapul nga agpanunot kayo pa'y ahusto, Mayora. Pinakpakadanagan, honey. Uray anyat ar-aramida ni mama, di na tanto mapagsina. Ang talaga kankahan. Ngam ti pagdanagag. Ang mga noan niya ti aramidan na kanka. Kasi tinakunagkan-kan, di nakpakadanagan. Sa bagay, awan samat langan ti panggap ng aglemang. Kat baring laang na dumngag tumot laang kanyak,
Amasapul asang wen natin nakaidaraman na. Wan na, masapol at dalusan na tinagan na. No talaga nga awan aramid na. No adtaman, awatan natin do sa akatukat tinagbasulan na. Tamas na daydayaw ng tiaglamang kat dumagsan laang tinagbasulan na. Gusto kahan. Pag lang kayo, Mat. Isumot ti pagpampanakil na. Di mga lakadagiti agkakalayang abogado ang mangilaban iti kaso na. Ngam ti parikot. Uray sa dagiti pahinanti ti barko a pagkalap kat nakasagana dan amang ibutaktak iti panakainaig ni mama iti drug trafficking kandad tumapay. Deta ti parikot itahan. Iso babalawak launay Martin. Ngam na amiris ko nga uray pasaray kabilin nak. Saan ko basta panawan ni mama? Isupay lang ti inak. Kat naskan nga daak amang balbalakad latakan kwa na. Mawatan ka. O sige nga Rodhan. No, da parikot awagan naklaan, okay? Wan, pagyamanak laang. Tadi na kinong piskar ti cellphone ko. Wan nga Rod. O sige, kasabi nga Rod. Bye. Bye! Anya nga rod ita, Mayora. Hearing nyo manan no next week. Wan, nga mabalin adagiti laang abogado tiag parang. Kasta ka di. Katsi ka, kaano mo ti panagparang mo iti korte? Agsaruno tayo lang, Mayora. Nagasat ka, tanalaglag ang laang ti kasong tagtungtumpar kapay lang iti bilin ko. Wan, Mayora. Ngam numalusutak da ito'y kito. Agalwad kanyak dagiti nangimamag kanyak. Kas kadagiti sigot a kadwa tayo. No adala ko makontak yo iti unag amang godas kadakwada. Ay, narigat. Adada iti protection program. Day tala nga. Dayjay amartin kit diti siputan nyo. Mayora. Ay, dayjay ti may sa buong ti ulo. Nasursuro nak asinupring ni Verna kapukin kuana. Patuloyan nyo nga rod ti manghire kan Max a hard killer, Mayora. Wan, ngamnasken a makasarita. Diyak kayat asyak to ti atapan ni Verna. Sige, Mayora. Ngam, kayat ko a kidnapan nyo ni Verna. Anya? Yadayok kan Martin. Nung makaununa a maarami data, isarunuyo a patayon ni Martin. Sige, Mayora. Talaga asaan lata ang makapanunot itinasayaat ni mama. Sana mabalin. Na yung paglakit din tasandak ang nadlaw kan gito. Iti pa nagsarsarita da itay. Awakak ni Martin. Ibagak tinangag ko nagsarita ang damamakan gito. Verna, iha. Mama? Talaga ka di kapkap na kaamo ni Martin nga iso ti pakiasawaam. Wan, mama. Okay. Amo nga oray anyat araramid ket saan ka amalapdan? Wan, mama. Oray pa'y angas konti magsad. Nintulak ta Martin kay ayatak. Okay. Saan ka nalapdan pa eh? Nga, no anya dagiti na ma'am may papan kanyak. Saan mo kumanga ibagbagakin ko na? Mama? Naabiris ko. Bitut nga agpaiso tinasubok ko. Kano niya ti pagtungpalat ti amin. Awatak. Pudno ka diti bagpagayo, mama? Wan. Kat numabalutak. Anya garod. Uray kaskasano. Adda ka amang kita kadagiti mapatawak no bilang tamabalutak. Ano ka pamaranglaan tinaibaga kanyak ni mama? Gaputaan da plano da. Timanaw dan kin kito. Binay aklangit ha. Kaya't nasawan. Awan mang bantay kanyak. Kadagiti taon ha. Tiyamuda siguro na may saandak. Awagak ni Martin. Kat ibagak kan kwa natin amak. Rumanak. Ngamamu kong teramidak. Niyaya ko rason ti makatulong kanyak. Bumuludak iti bado na. Kat isot pagbadok arumar.
Lawak ti bilin na kinikito. Akid na bandak. Ha? Saan ang mabalin? Juan, di kag danag. Rumwana kat agpamarangak aniyaya korason. Kalpasan na. Agdiretso ak ditayan mo. Kat mapantay ti police station. Ta ibagak kinitenyente ti amin. Sige nga Rod, Han. Talaga nga awan sa ni Diyos to panunot ni Mamam. Wan nga rod. Talaga na pudot ti dara na kanyak. Ngamuri anyak mapaspasamak? Di na tanto nga pagsina. Wen, Nga maganad ka ha? Ada panggap dadakas kan ka? Kat day tatimay sa akayat ko amaamuan no asino daya amax a hard killer. Akasarita da. sige. Okay, kastapay. Basta umayak dita ha? Nas ka na makapanawak sakbay ang makasubli da mama. Okay, bye. Bye. Ay, talaga nagtakas si Aramid. Anya nga rod ita, Mayora. Hearing nyo manan no next week. Uwan, nga mabalin adagiti ang abogado tiyag parang. Ah, kasta ka di. Kasi ka, kaano mo ti panagparang mo iti korte? Agsaruno tayo lang, Mayora. Tagasat ka, tanalaglag ang laang ti kasong tagtungtumpar kapailang itimpiling ko. Wan, Mayora. Ngam numalusutak da ito'y kito. Agalwad kanyak dagiti nangimamag kanyak. Kas kadagiti sigot akadwa tayo. No adala ko makontak yo iti unag amang godas kadakwada. Ay, narigat, adada iti protection program. Day tala nga. Dayjay amartin kit diti siputan nyo. Mayora, Ay, dayjay ti may sa buong ti ulo. Nasursuro nak asinupring ni Verna kapukin kuana. patuloyan nyo nga rod ti manghar kan Max a hard killer, Mayora. Huwan, ngamnasken a makasarita. Diyak kayat asyak to ti atapan ni Verna. Sige, Mayora. Ngam, kayat ko akidnapan nyo ni Verna. Anya? Yadayok kan Martin. Nung makaununa ang maarami data, isarunuyo apatayan ni Martin. Sige, Mayora. Talaga asaan lata ang makapanunot itinasayaat ni mama. Sana mabalin. Na yung paglakit din tasandak ang nadlaw kan gito. Iti pa nagsarsarita da itay. Awakak ni Martin. Ibagak tinangag ko nagsarita ang damamakan gito. Awalan kayo itibain! Ipagarap mo nga ta amalilaw dak mama. Babaan ti pamarang akin na yung bagyo kanyak. Amok nga dadaka sa panggapyo kanyak agraman kini Martin. Iso ala dingiton mi Mayora. Apay namin mama. Anya la unay ti saan nyo ang pangayatan kini Martin. Nuti ko na yo adiyo kaya tapag numaranti sa balit ti kinabak nang yo. Pwes, kukwayo lang. Tangay amok tumot lang nga nagtao di ti kinadakas. Sumardang ka, Verna! Di nag-ibabain nga. Mama? Mabitang Verna. Mama? Itaray tayo iti ospital. Mild stroke ka na, honey. Naimag takastalaang. Apay nga tangamin ang nagbalin akas tiyay ni mama. Pinaadipan iti pirak. Well nga Rod, Pulos mat ngaminan nga awan na saya at ang mapanunot na. Agasan, taong resyak nga anak na, pakidnap na kano kadagito. Kalpasan na, iyadayodak. kan manang dan iti hard killer amang patay kanyak. Isa pasensya kan, Han. Nairamraman ka nagpanggapan ni mama iti dakas. Han, Ngang pagyamanak langan iti Diyos. Tasaan daan nagbaligi iti dakas sa panggapda. nunay patungpal naman. Nakasagana ka mga awat iti amin. Takasin karikan ka. Magsat man ti angas ko.
Sikak at sikantulat at ayayatek. Kasta Ahmad. Samsam itik pa yan na magsat ti angas ko. Ngam ti mapukaw ka iti biyag ko. Agyaman ak unayhan. Tay tilaksid ti kasasad ko iti biyag. Inlaban mo latat ti ayan ayat ta. Nga uray laksiden nakakuman ni mamam. Honey, Nga uray awan tawidem kan kuana. Saan mo asamiren? Saan nakla nga mapukaw iti biyag mo? kaputa din tumagatadan iti pirak. Ti awan ka asping na panagayat ko kan ka. Nga uray ka ipapananpayan ti pan nakapugsat ti angas ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.